Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Dŏ mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Ư-ang kơ. Tơlam hrơi anŭn mơ̆n, hrơi tal sa amăng sa wơ̆t hrơi tơjuh, amăng krư̆ khŏp ƀơi anih ƀing juăt tui dŏ, yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđa yơh, Yêsu Khua rai laih, ding tong tong gra kơ Ñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih laĭ anŭn, Ñu brơi kơ gơñu ƀuh tơngan hăng djeo Ñu. Ƀuh Khua, ƀing juăt tui klao hơ̆k. Ha wơ̆t dơ̆ng, Ñu laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ gih. Kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Laih laĭ anŭn, Ñu bluh ƀơi gơñu hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă bĕ Jua Mơyang. Gih lui tơlơi soh sat kơ hlơi, jing lui yơh. Gih djă pioh tơlơi soh sat kơ hlơi, jing djă pioh yơh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Ơ adơi amai, adơi ayŏng, met wa, ơi yă kiăng khăp. Hrơi anai Khua anai, ƀing ta hơ̆k mơak. Čơkă tŭ Jua Adai trŭn rai ƀơi khul jơnum mơyang, hăng ƀơi rĭm čô ta pô mơ̆n. Tui hiăp Khua Yang Adai pơthâo brơi kơ ƀing ta, ta thâo laih Yêsu Khua, laih Ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Ñu pơƀuh Ñu pô brơi kơ ƀing juăt tui Ñu. Ƀing pô anai, tŭ tă anai, ñu huĭ huañ đơi. Anih ñu dŏ, tui hiăp Khua Adai laĭ, amăng anai krư̆ khŏp, ñu huĭ lu tơlơi, huĭ mơnuih. Samơ̆ lơm ƀuh Yêsu Khua dŏ tŏm gơñu, thâo krăn Yêsu Khua dŏ hơdip. Hăng anai laih čơkă tŭ Jua Adai mơ̆ng Yêsu Khua pluh brơi. Ƀing juăt tui Ñu ƀu huĭ hơget hơget tah. Ñu hmâo pran, hmâo jua, hmâo hơdai. Ngă tui Yêsu Khua pơtă. Yêsu Khua hrơi anai Ñu laĭ hăng ƀing juăt tui Ñu anai: Kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih mơ̆n. Ƀing juăt tui tŭ bruă Yêsu Khua jao brơi. Anŭn kah ñu nao, ñu pơhmư̆ brơi kơ djŏp mơnuih thâo krăn Yêsu Kristô yơh Khua Yang Adai, yơh Pô pơklaih lŏn tơnah. Hăng kơnang mơ̆ng Jua Adai pơtô pơjuăt brơi mơ̆n, ƀing juăt tui ñu thâo krăn, thâo hluh tum tơlơi Yêsu Khua pơtô pơjuăt. Thâo mă bruă tui pran Yêsu Khua čang. Ơ adơi amai, adơi ayŏng, met wa, ơi yă kiăng khăp. Tum bruă Jua Adai Ñu ngă brơi, pơjing brơi, ƀơi brơi kơ ƀing juăt tui mơ̆ng đưm. Tŭ tă anai, Ñu ngă brơi kơ rĭm čô ta mơ̆n. Ƀing ta, ta thâo laih, rĭm wơ̆t ta pơpui ta iâu laĭ, lơm ta pơphun iâu laĭ, ta adôh ta iâu laĭ, rơkâo Jua Adai rai dŏ tŏm ƀing ta. Ta rơkâo Jua Adai rai, kiăng kơ Ñu git gai bruă ta mă bruă. Kiăng kơ pơbluh brơi brơi kơ ƀing ta, tum tơlơi ta hrăm, pơtô brơi kơ ta, kiăng kơ ta thâo krăn. Hăng anai biă mă Ñu, Jua Adai Ñu rai dŏ tŏm ta. Kiăng kơ pơtô brơi kơ ta thâo krăn Yêsu Kristô, Ñu yơh Khua Yang Adai, yơh Pô pơklaih lŏn tơnah, hăng anai pơklaih rĭm čô ta pô mơ̆n. Tŭ tă anai, kơnang mơ̆ng Jua Adai git gai, ƀing ta, ta hmâo pran, hmâo tai mơ̆n ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Ta thâo krăn mơ̆n, tum tơlơi Yêsu Khua pơtô pơčuăt. Thâo krăn, thâo lu, hiăp Khua Yang Adai. Ta thâo mŭt hrŏm mơ̆n, kiăng kơ mă bruă, bruă Khua Yang Adai jao brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Hơnai ta thâo krăn tơlơi anai. Tui ơi Paulô ñu laĭ amăng hră tal sa, ñu čih mơit kơ ƀing Kristô ƀơi krông Kôrintô. Ơi Paulô ñu laĭ tui anai: Ƀu hmâo hlơi ôh dưi laĭ Yêsu yơh Khua, ƀlă ƀu djơ̆ mơ̆ng Jua Mơyang ôh. Ta thâo krăn pưng ai anŭn, pưng ai yôm mơyun mơyang biă Jua Adai brơi kơ ƀing ta. Či laĭ ta thâo krăn Yêsu Kristô ñu yơh Khua Yang Adai, yơh Pô Pơklaih. Anŭn anai ta anai, ƀing ta ta iâu laĭ nanao. Rơkâo Jua Adai, ñu rai, ñu dŏ tŏm ƀing ta. Ñu pơklaih ƀing ta. Klaih mơ̆ng tum tơlơi huĭ huañ. Kiăng kơ ta hmâo pran, ta hmâo jua, ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta, čai hrơi ta čai đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ Yêsu Khua. Hăng abih pran jua ta, ta pơpŭ ñu jing Pô Khua, Pô git gai ta. Bơni kơ Yêsu Kristô Khua Yang ƀing ta. Yua kơ khăp kơ ta, ñu brơi Jua Adai rai dŏ tŏm ƀing ta. Rơkâo Jua Adai brơi kơ ƀing ta thâo tŭ tơlơi ñu git gai, tơlơi ñu pơtô pơčuăt. Hăng rơkâo Jua Adai pơjing rĭm čô ta pô, jing ƀing pô thâo đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang kơ Yêsu Khua, hăng hmâo pran hmâo hơtai ngă gơ̆ng kơ ñu, pơhmư̆ brơi kơ adơi amai adơi ayŏng ta, brơi kơ djŏp mơnuih thâo krăn Yêsu Kristô, ñu yơh Khua Yang Adai. Amen.